Sir, just trust my hand. What? Yeah, a little bit trust my hand. I don't care whether you trust my hand or not. I'll trust your hand, but don't touch me there. Huh? Dili niya pa ikaw. Kita mo suka siya. Yeah. Okay. Gently. Little bit gently. Pero buka dili niya cholesterol lang eh. Hinayon lang. Hinayon Gently. lang. Yeah. Gently only. Ay, kung makalitan siya. Kanya. Tabang ma-gently ang kamot ni Eric muro nag nigikap. Kamay nagikap. Ikan pasarian ha to dire. Ito kapugong ito magmukon dito ba? Dili mo niya ang banmaw. Oro bigla mo to gusto na tayo dito ko gusto na man ang hikap. Hikap din eh. Atas pala sa iba. Sabi na ako nang arthritis. Aman ako man. So. Yeah. No egg, no chicken, huh? Sir? That's the egg. That's the one who's it's really bad for cholesterol. No egg, no chicken. What do I do? Drink water only. Drink water good. Yeah, I know. Number one good. Nothing else is good. Yes. This is the second best for playing the cat. This one. Yeah. It's okay? No. This one. That's okay. Nasa tinig mo. This one. That's okay. Ano yung gito-gito no? Sige na sa okay. Katulog yung katulog dapit Wala niya. mo ito. Termino na to na hikapan. Ay, namiro yung hikapan niyo mo. Ako yung nalibog na ganito. It's okay. Wala naman. Gusto mo lang ganyan. Ano sa kabantay? Diya, sakit na diha. Wala siya. This one, sir. Yeah, that's all. It's okay? I'll adjust. Slide. Ini sa ditira na ko siya mampas mo sa kusog. Ano yung dala kong tira? Ano magpasag hapon? Pag ma-power tool, may upat ka po. Kaya yung kapalingkuron, ano? Ikot na lang. Yang ganana yang ano ka na. Luwa ang sakit. Nasa ikot na rin ka. Wala man to sakit. Kusog ng ikot to. Okay? No. That's done.
Tingarag wa. Wala ka man gihapon na ayo. Ginayon. Ano ko tinudon kay asa? Hindi mo man ako, grabe man mo kaya. Bakit yan? Ano mo binigita pa? Seven kabok siguro. Oh. Oh. Yeah. That's all right, doesn't it? Okay, madali tayo dyan. Dali naman na. Hinay lang, hinay lang. Hinay. Ako na, kandugon yun na siya. Ano mo na yung gibati kaya? Pwede naman na inay na yun. Yan same sign. No? Sign. Gilok na daw isa diha. Dili mo na siya pamasal sa kay gilokan. Panali, hilak dito.